Welcome to MS Arkani YouTube channel. Ikhwani fillah, beci perecanir hóbor, ocántir hóbor. Iín ar ocánti ki ói fare? Ek góror maze fañs só háñt fuain táke, ancto noó fuain táke, maar fuare beggún táki fare, bafor fuare beggún táki fare, beggún ek górot táki fare, ek góliyottu beggúne faní hái fare, ekkán talottu beggúne hána hái fare, beggún ek rumor maze maar fuare gúm zait fare. Beggún boro ói giyé goi. Zar zar bode tete biya cádi gorí alak alak gór ói giyé goi. Ze fuain accíl biya cádi ói giyé goi. Ehón noóile baf asé, noóile maa asé, noóile maa baf dunúwa asé. Honikor fuare táki no fare ítara. Fua uwar góror maze uggwá rum no fa, fua ibar góror maze uggwá rum no fa, uwar góror maze ekkán kamra no fa, gurfa no fa, táki no fare hono mikká. La ilaha illallah. Maa bafe enkán zulum goijjé de añáráre. Maa bafe edún añáráre zulum goijjé, aijja añárar maa baf añárar góror maze duwai hána hái no fare. Añár bou rada hái no farer, añár fuaintor maze táki no farer, añár góror maze goli no farer, gom tálle bát hái no farer, gom gólai ucle faní hái no farer, gom hoor findi no farer, nuwa hoor findi no farer, tuáñrálla hotá hoi no farer, tuáñrálla dol ói no farer. Maa baf sára, baba, mama, gam maze ecce, leftin maze ecce, tama maze ecce, maze, baf ma tui ya dol za findi he, baf ma. Aijja añárar fuare hána hábai no farer de, hái no farer de. Añár fuañti kúcir maze córik ói no farer de. Añí hoor findi de, findi no farer de. Añár maa bafe añárar hotáttu hána salon loi no farer de. La ilaha illallah. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah tabaraka wa taala e maa bafor hédmot goríbolla, maa bafor ehsáni goríbolla. Allaye Allar ebadot añárar uore wajib goijjé, maa bafor hédmot wajib goijjé, zano bái. Maa baforé saasita gorón, maa bafor hédmot gorón, maa baforé perecanir hotá no hoón, maa baforé ocántir hotá no hoón, maa baforé no jijjéçon, maa bafor uzu sukor lal gorí no soón. Ya Allah, iín beggún añárar uore wajib no né bái? Aijja añárar maa baf kiyólla ducmon ói giyé goi. Edún duk gorí añáráre dhoóñr goijjé, edún duk gorí añáráre fail de, edún duk gorí añáráre hábaiyé, lobaiyé, mozagán hábaiyé de, añáráre gommán fidaiyé de, gommán hábaiyé de. Aijja añárar maa baforé añára kessú hábai no farir. Maa baf loi guccá hoziya, maa bafor uzu sukore lal gorí sa, maa baf loi no mata, maa baf loi telifon no gorá, maa baf loi ziyarot no gorá, maa bafor hájot fura no gorá, eddúr naforman, ettór goddari, añáráre maa bafe en goijjé de né. Añáráre maa bafe elóm foraiyé, maa bafe añáráre cúk diyé, duk gorí hábaiyé, maa bafe añáráre ettór banaiyé, biya cádi goráiyé. Gór bari añárar dittú mo giyé goi, añár górottu uggwá rum di no farir de, añár baforé maaré uggwá gurfa di no farir de. Ya Allah, ya Allah, añárar obosta keén óibo de, añárar halot keén óibo de? Ó bái, ar hodúne maa bafottú ekkán añí zar goi de, hoddúr dure giyé goi zindigir maze ar dahá no fán. Ar hodúne nizor bou hoddúre tor maa eçé golile, baf eçé golile, añí zaiyum boi. Ar hodún nati futi ainde, nati ainde, dadare, dadire tecerar. Ya Allah, iín to beggún azab aiyónor alamot. Aijja no buzór diri, kailla no buzór diri, hoddin bade tuñí héndilla zaiba goi. Amburi goliba, amburi noliba. Tuñí zen zaga no for, tuáñr bafore zen zaga no dor, tuñí no faiba. Tuáñr bafore ador muhabbot maare no goror, héndilla tuáñre no goribo. Al jaza min jinsil amal. Al jaza min jinsil amal. Tuáñr bafe tuáñlla ki no gore bái? Tuáñre fonná foraibólla modorasar maze zaiyóre barai der goi, binna binna zaiyóre, cómot tiañ der, nasta der, kitab der, hosuwot der, maincór fuain tuáñre cúndor gorí hañse maze raikké. Añár bafore hondin matá asuri dilam, hondin dari asuri dilam, hondin gaa duwai dilam, hondin añár bafor hosuwot gín lere cúndor gorí istiri gorai, mouka gorai añár bafore hañsailam, hondin añár bafore ator koloniya kúcbo, hé, iín maijjilam, sen añár bafore hondin maijjilam. Añár bafore bazaror maze, sukor maze maare loi zaiyóre hosuwot hondin kini dilam. Añárattú kiyólla fora giyé goi, añárar maa bafor maze añára zaiyóre falde faldai, bazaror maze goli ar yián loi, yián loi, yián loi, guzori guzori handilam de, maa bafore aijja añára bazarot loi zai no fari, garit tuli no fari, añárar fuare hána hábai no fari. Iín kiyólla ói giyé goi, añárar kolob iín ki? Añárar halot endilla kiyólla? Ya Allah. Maa baf góror maze uggwá gurfa no fadde. Uggwá maye hañdi hañdi hoódde, añáttu sairgwá fua asé, honó fuar eçé táki no fari, ziyór eçé táki de, ya, zamar eçé táki de. Ziyór eçé zamar eçé tákile, wallah, beci córmot táke de, beci córmai córmai, beci ocántit táke. Ar thík ziyór eçé beraite zaile cántit táke de maa baf ókkol. Lekin ítarar eçé dine raite tákon, zamai ódde ocánti óibo, kiyólla zamair maa baf ekana guccí ibáre ki hoibo? Sáwa hoór uggwá aní góror mazé golai raikké de no hoibó né? Ikhwani fillah, ekkána gorí ar mottó demagor mazé golai ar báfi sóna. Ekkána gorí muraja gorí sóna. Nizor nofsor loi hotá hoi sóna. Añára ki gorír? Añáráre Allaye inor mazé bodola hondilla dibo, saza hondilla dibo, añárar obosta hondilla óibo, añárar fuain de añáráre ki goríbo, añárar mal doulote añáráre ki cánti der né? Nizor maa baf íne cúndor gorí hái no fare óile, endilla nizor bái boin egana beci bóle honikka górot ai no fare, beggún ducmon, la ilaha illallah. 20 bosór, 25 bosór, bái boin beggún gom accíl, ek tálottú bát háiye, ek golosittu faní háiye, ek kombolot gúm zaiye, ek balocot cítanot di, ek rumot táikke. Aziya beggún ducmon ói giyé, kiyólla ducmon ói giyé, báfi sóna, hon hotálla. Ki óiye de? La ilaha illallah, egana beci taalluk siron mane Allar loi taalluk siri felon. Egana beci taalluk siri felon mane Allar rahmot tuáñttu zon goi. Tuñí aijja izzot di lage dire, háile bine beizzoti ói zaiba. Háile bine beizzoti óiba. Allar azab tuáñre dhaibo. Saza duniyar mazé hámaká aibo. Akérator agottú saza duniyar mazé aibo. Ze hono ki maa bafor hédmot goijje, Allah ítar rizikor mazé borkot dibo. Hayator mazé borkot dibo. Sehator mazé borkot dibo. Maincór muntu ibáre izzot dibo. Allaró samne yomul kiyama Allah ibáre izzot dibo. Hétolla ehón ekkána gorí hísab gorí só, báfi só. Añí beci perecan loi aró hoóidde hotá yián. Kiyólla? Añáre telifón gorí hoódde, ekkána gorí waz gorón añárar fuaindor hanor mazé ekká gorí fúne fán. Ekkána gorí dilor mazé normi aiyé fán. Ekkána gorí tarár hísabatoré muraja goré fán. Ekkána gorí tarár dilla norom fán. Allah beggúnor diloré norom gorí douk. Beggúnoré hedayet gorouk. Maa baforé ehteram tokdir goríbolla Allah beggúnoré toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.